cosa en la derecha. Hay dos por aquí. Cuidado a la derecha. Te dieron. Muerto. Mira mi cuello. El ruso anda por ahí por el medio de los hierros. Lo vi correr. Mira todo eso. El de la derecha está muerto. Veo a tu amigo. Creo que está Aitor en la casa de 2 pisos de la derecha, creo.
Hacia allí, sí, eso también. ¿Se mueve? ¿O está esperando? Sí, lo veo, ya veo. Muy por... Lo voy a distraer, ¿vale? No, sí, está agachado. Está en el mismo sitio, pero agachado.